Ini kulkas bocor, kita ketusuk, tidak ada tanda-tanda ketusuk. Mari kita tes. Kita tes di sini. Kita tekan 110 PSI. Kita cabut. Nah, turun. Ini kulkas tidak ketusuk, tapi bocor evap merek SAP satu pintu. Nah, bocornya di sambungan antara tembaga dan aluminium. Tembaga dan aluminium. Bagaimana cara kita mengatasi ini? Solusinya seperti apa? Mari kita saksikan bersama-sama. Ini saya masih belajar. Kita masih belajar. Kulkas sampai ini tahu ya? Iya, lain satu pintuan. Ini bocor ya, bocor ini. Lah ini kan pun bocor. Oh. Ini aluminium ini. Aluminium bahan ini. Kabeh ta? Ini soyo. Sembungan itu in tembogo. Sembungan aluminium tembogo. Gimana tembogo? Aluminium malah. Iya, aluminium. Entah berapa. Kena pripun maksudnya. Soalnya aluminium ya. Nah, nggih. Oh, masih maya-maya. Lek teng jopo tapi yo awet 8 tahun itu kuat. Lek teng jero masalahnya begitu kulkas mati. Ini kan banyune tasih ngendok. Mari terproposnya kan mriku. Oh, Nggih, seperti rusak. Iki gak kena niki, iki pager tok niki. Nek sing kena teng mriki gitu. Oh, iki. Aku dirasane iki pager sik, niki tukone seng di pageri ngono. Lapet ya? Ini cuma becet kono sikat besi. Ini apa becet dah? Boten. Kula zoom. Kalau begini akar ini tidak jatuh, kita kasih alat penggerak, kasih alat penggerak. Nah, ini agar tidak jatuh karena mudah patah kalau kena panas. Aduh.
Ini seperti ini. Panas. Ya, jangan ngomong. Kita digandoli, ngucap doa. Kita digandoli. Kita coba lo ya. Iya. Coba ceblok ini. Tuh. Assalamualaikum. Baik, Bang. Ora sama ngangkut istirahat kono lho, Mas. Kowe mulai ra tau pamit, istirahat ngomong. Benar. Ya gini. Gitu loh. Ini tekanan 110 PSI. Kita pastikan bocor apa tidak. Oke, mati dah. Wes, Bun, ini bocor apa tidak? Las-lasan terbakar ke aluminium. Aman. Dah. Cepat lagi, delok mubeng las-lasane. Lihat las-lasannya. Nih. Ya, jelas ya. rada ngeblur, Pak. Keblur, jelas no, kan jelas. Mas Jale pernah ada yang tanya 3 tahun yang lalu paling bocor, padahal wis lulus oke. Delok, Tuh. lihat. Yang nampak jelas ya. Wongnya mbok video pisan. Bocor, nah.
paling nek ngene piro tekanane 110 PSI. Iki bocor paling nepel iki malah. Bilang. Loh, nepelnya bocor. Ya gak apa-apa. Iya. Wis bocor ora aman. Cucian pasang